Bonsoir les choupinous et bonsoir les choupinettes. Alors ce matin, je vous ai parlé de votre petit soleil intérieur et que parfois, ce petit soleil, il peut avoir du mal à briller comme on le voudrait. Et parfois, on n'a pas tellement envie de montrer notre petit soleil parce qu'on a peur de se montrer tel qu'on est. Alors qu'en réalité, nous avons tous le droit d'être qui nous sommes. Donc voici l'histoire Roméo et Juliette de Mario Ramos aux éditions Pastel. Roméo et Juliette. Il était une fois un grand éléphant, fort comme une montagne. Il répondait au doux nom de Roméo. Il était heureux, enfin presque. Il avait juste un petit problème. Un tout petit problème de rien du tout, mais qui l'embêtait beaucoup. Il était timide, très timide. Pour un rien, il rougissait. Il s'empourprait de la tête aux pieds. C'était horriblement gênant. Les autres l'appelaient Tomate et ça le faisait encore plus rougir. Pourtant, autour de lui, il voyait le flamant rose, le zèbre noir et blanc, la girafe jaune et le crocodile vert. Mais ça, c'était normal. Tandis qu'un éléphant rouge, c'est ridicule. Un éléphant, c'est toujours gris. Lorsqu'il allait se désaltérer au grand fleuve, même les poissons se moquaient de lui. Il avait pris l'habitude de sortir quand la pénombre peint en noir toutes les couleurs et habille les formes de mystère. Au cours d'une promenade, une petite voix lui caressa doucement les oreilles. « Oh, tête en l'air, fais attention où tu poses les pieds. Tu n'es pas tout seul. Moi aussi, j'aime bien le calme de la nuit. » Les nuages s'éloignèrent et la lune éclaira la scène. « Bonjour, je m'appelle Juliette. Et toi ?»« Moi, c'est Roméo, mais tout le monde m'appelle Tomate, parce que je rougis sans arrêt. » Roméo, c'est un très beau nom. Et le rouge, c'est ma couleur préférée. Tu es charmant comme ça. Roméo était ravi. On ne lui avait jamais parlé ainsi. Il se sentait léger comme une plume. La vie était belle. « Emmène-moi voir l'océan, » dit Juliette. « Avec tes grandes jambes, ça ne doit pas être très loin. » Il y eut d'abord le roulement continu des vagues qui se couchent sur la plage. Puis, d'un bout à l'autre du paysage, se déroula un immense tapis bleu. Ils restèrent longtemps fascinés par la ligne droite de l'horizon. « Tu vois, le ciel aussi est parfois tout rouge, » dit Juliette. « Je suis bien avec toi, » soupira Roméo. « Moi aussi, » lui confia Juliette.
Roméo était impatient de retrouver les siens pour raconter son nouveau bonheur. « Salut, Tomate !» s'écrièrent les éléphants en chœur. Et Roméo se mit à rougir. « Bonjour !» lança Juliette très poliment. « Ah! Oh! Une souris !» hurlèrent les éléphants verts de peur. « On dirait un troupeau de poireaux !» lança Juliette. Elle pouffa de rire, entraînant Roméo. Puis finalement, ils partirent tous dans un grand éclat de rire qui résonna loin dans la plaine jusqu'aux collines. C'est ainsi que Roméo retrouva le plaisir de se balader en plein soleil. Il rougissait encore parfois, bien sûr, mais désormais, il savait que c'était charmant. Juliette et Roméo firent encore de nombreuses balades au clair de lune. Ils ne se quittaient plus parce qu'ils étaient bien ensemble, tout simplement. Et voilà, l'histoire est terminée. N'oubliez pas de faire briller votre soleil intérieur. Bonne nuit ou bonne journée. À bientôt les choupinous et les choupinettes.